Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Phambi kokubana singene banzi, sifuna ukuthi ke sibamba ngazo zibini phaa kule Bahlangu Mabuye ngokuba umfana omdala aphinde abe man of the match namhlanje. Loo nto iyakuxenta ukubana ke uphakamise ngeyona ndlela kule Bahlangu Mabuye if uHugo Broos akanalo ilihlo lokujonga i-central midfielder engakwazi uncedisana nomkwena xa ebheka phaa kwindebe yehlabathi engule Bahlangu Mabuye. Loo nto yakuxenta ukubana ke umfana kaHugo Broos okanye ixhego elinguHugo Broos apha ebholeni noko uyobe ilihlo lakhe alilihlanga okanye alifuni kubona. Sithi ke ngeliphele ule Bahlangu Mabuye umfana omdala noko usaza kakuhle, usathe chuchembe kakuhle kakhulu apha ku-midfield yeqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala kangangendlela esimncoma ngayo, abantu adlala nabo rhoqo bayatshintsha kwesasisu. Namhlanje ebedlala noThabo Cele, udla ngodlala noSiphesihle Ndlovu, ngenye imini adlale noNkosingiphile Ngcobo, ngenye imini adlale noMthethwa. Batshintsha okanye ngenye imini adlale noMahlowu. Kodwa uyakwazi ukumelana nezo meko zonke ule Bahlangu Mabuye, kodwa i-combination eseyipasile yeyakhe noSiphesihle Ndlovu. Xa bethe badibana phaa kwesasisu izinto ziyenzeka, futhi ibhola leKaizer Chiefs liyaqoqeka, ibhola leKaizer Chiefs iba ne-direction xa bethe badibana ule Bahlangu Mabuye kunye noSiphesihle Ndlovu. Ewe, asithi abanye abantu abayiniki direction xa befikile. Umzekelo uThabo Cele, kudala abantu abaninzi bekhala besithi noko makanikezwe chance futhi umfana omdala. Ungenile ke namhlanje wayiqala imatch futhi wayigqiba, akho phutha lenzileyo phaa uNdosi. Naye uzamile ukujinxa, uzamile uba lilitye kulaa midfield umfana omdala. Ndicinga uba nje izinto ezenze phaa naphaa iKaizer Chiefs ke ayakwazi ukuyigqibezela loo mdlalo. Yazibona seyilixhoba lokubana mayidifende ingathi ileqwa yiphulukwane esithi. Yindlela abaqeqesha abayiguqule ngayo laa game, yindlela abaqeqesha bathe batshintsha ngayo. Kona uThabo Cele noMabuye noko bebeyizamile phaa kwesasisu seKaizer Chiefs. Sithi ke ule Bahlangu Mabuye umfana omdala simnqwele into yokubana nakwiimetshi ezizayo, ingakumbi le yangecawe xa bezodlala neOrlando Pirates iderby, ngawo umfana omdala angaqhubeleka le performance yakhe aze ayibambe nangolu hlobo xa bedlala phaa neOrlando Pirates. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niva njani ngemeko, ngeperformance kale Bahlangu Mabuye. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.